ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi khoroksa malkhung sonaino khobwi khoroksni Bangladeshino arrest khlaikha Bilonia thanani police. Patimung Bilonia Monormukh naka poino borokni yago manjakha India currency tei Bangladeshni currency. Abono karwibo borokni yago kaisni Android mobile phone tei kaisa keypad mobile phone mankha hwnwi sakha Bilonia thanani police. Salni romwi montri Bikash Debbarma bai malainani phaiwi malaiwi manliya Ambassa Sadhu Tila Radha Mohan Memorial Ashram School o rwngsrwngwi tongnaini buma bupha song. A school o rwngsrwngwi tongnai khorok sara bwrwi chwraini thinang mwnakjak tabuk. Phiyaba parents rok bai malainani jora kwrwi montri Bikash Debbarmani. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi paithago Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai malaikha student ni buma bupha song. Laithangnai kisasuk sal swkang office line amchaio chwngphrangni samung khlainani thangwi chwngphrang khundi sakani khlaiwi sago dukhu manmani Tapos Nomo Das. Chasalo GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha Tapos Nomo Das. Patimungno kitingwi koktisalo haphangni bwkhaktwi mungsa chubachu manya hwnwi khadumani phunuk laikha labours rok. Haino hai umor kasukya khoroksa siklino khogwi twlangwi romphreimani kokchulsamung kasui phaikha khoroknwi siklani mungwi. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Kodamtola thanani police, mung Imran Hussain. Koktisalo bono dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khupilung amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Koktisalo Dharmanagar rail station o thwi chacharwrwk khe khoroksa borokno klaijak khe mankha. Mung Sukanto Chaudhary, tongthai Amtoli amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Dharmanagar sakham nogo. Koktisalo All Tripura Body Building Association and Tripura Tourism ni saktharmung bai Rabindra Bhavan o NPC Tripura Series 1 2025 Body Building Physique Championship panda khlaijakha. Manjakha Tourism Montri Susanto Chaudhary, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, kwcham MLA Dilip Das tei MLA Birjit Sinha, Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi khoroksa malkhung sonaino khobwi khoroksni Bangladeshino arrest khlaikha Belonia thanani police. Patimung Belonia Monormukh Naka point o borokni yago manjakha India currency tei Bangladeshni currency. Abono karwibo borokni yago kaisni Android mobile phone tei kaisa keypad mobile phone mankha hwnwi sakha Belonia thanani police. Sir, sir. Hasteo salbrumno thangya phemungni manwi khwnwi romjakmani eba chaya lama twi khe Bangladeshirok hapaimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno kwbangkuk lukurokno romjakmani koktwma kasui phaio. Haiphano thangya salbrumno chaya lama twi khe ari basumani haino hai Belonia amchaio khoroksni Bangladeshi manjakha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Cha salo Belonia thanao kaisa huijak koktwma sokphaimani hinwi Belonia Monormukh Naka point twi Bangladeshirok hapai tongo hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi songkhe Belonia thanani police team. Aboni yagulo patimung thaio thangwi TR08A 4224 marini khungsa eco malkhungo check khlaiwi khoroksa malkhung sonaino khobwi khoroksni Bangladeshino arrest khlaikha Belonia thanani police. Borokni yago naitugwi mankha India currency 1,64,780 cash rang tei Bangladeshi currency ni 1,01,935 cash rang. Aboni yagulo kaisni Android mobile phone tei kaisa keypad phone tei khungsa malkhungno seize khlaikha hwnwi sakha police. গতকালকে বিলোনিয়া থানার একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা এই মনোরমুখ যে তবলাচুনিয়া নাকা পয়েন্টে আমরা ভেহিকেল চেকিং করি। তো ভেহিকেল চেকিংয়ের সময় একটা গাড়ি, যার number TR08A 4224, eco white কালারের, এটাকে আমরা ডিটেইন করি, করে তল্লাশি করে, তার বাদে আমরা সাতজন লোককে দেখতে পাই যারা suspicious two B Bangladesh. তো তাদের ইন্টারোগেশনে তারা নিজেরাও স্বীকার করে যে তারা বাংলাদেশি এবং তারা গতকালকেই বাংলাদেশ থেকে মানে ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করেছে আননোন পার্সনের থ্রুতে। তো তারপরে আমরা তাদের ড্রাইভারকেও ডিটেইন করেছি, থানায় এনে তাদের বিরুদ্ধে একটা কেস রেজিস্ট্রেশন করেছি। তো টোটাল আটজন এখানে আছে, আর বাকি নামও কিছু এসছে, আমরা ইনভিটের সাথে এগুলো বসছি না। তো আমরা দেখছি তাদের এগুলির পেছনে কারা কারা যুক্ত আছে, মানে যারা হিউম্যান ট্রাফিকিং করে, সেগুলি আমরা আটক করে কোর্টে পাঠাবো। কেস নাম্বার? তাদের কাছ থেকে টোটাল আমরা ইন্ডিয়ান কারেন্সি 1,64,780 টাকা রিকভারি করি এবং বাংলাদেশি কারেন্সি 1,01,935 টাকা উদ্ধার করি, সাতটা মোবাইল, সাতটা মানে অ্যান্ড্রয়েড মোবাইল, একটা কিপ্যাড মোবাইল আর একটা গাড়ি আমরা সিজ করি। কেস নাম্বারটা, sir? Case number হচ্ছে, বিলোনিয়া PS case number হচ্ছে আপনার 27। আমরা কেস ধারা নিয়েছি 61(2)/143 উইদিন ব্র্যাকেট 3 এবং 3 আইপিপি অ্যাক্টে। তাদের কাছে আমরা আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করছি এবং তাদেরকে আমরা রিমান্ড নিয়ে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করে তাদের পেছনে কারা আছে সেই রেকর্ডটা আমরা বার করার চেষ্টা করছি। কতদিনের রিমান্ড? আমরা দেখছি, আমরা 5 দিনের মতো রিমান্ড চাইবো, সেটা। Aboni yagulo borokno kok swngbaimani yagulo sawi mankha Tripura haste twi khe kubun thaio thangnani bagwi phaimani hwnwi. Manjaknai khorokchinini mungwi IPP Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Bilonia thanani police. Koktisalo remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Chwng tabuk chini cherok osohai klai tongkha, chwng tabuk borok thang porinani. Chwng amoni bepar tei chwng chini sir Bikash bai chwng malai phaino chwng bai maliya, sori osusto hinwi chwng tontoni obo hai khe khiklaiwi. খুব দুঃখিত এবং অসহায়, ঘুম নাই, কিচ্ছু নাই, খাওয়ার নাই। আমরা কালকা থেকে 2 দিন এসেছি, আমরা কোনো সুরাহা পাইলাম না। Salnwi romwi Montri Bikash Debbarma bai malainani phaiwi malaiwi manliya Ambassa Sadhu Tila Radha Mohan Memorial Ashram School o rwngsrwngwi tongnaini buma bupha song. A school o rwngsrwngwi tongnai khoroksa bwrwi student ni thinang mwnakjak tabuk. Phiyaba parents rok bai malainani jora kwrwi Montri Bikash Debbarma ni. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi paithago Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma bai malaikha student. Sara bwrwi borokni thinang tabuk mwnakjak hwnwi. Phiyaba mwktwi thangjak corruption ni twimao tongnai double engine haphangni Tiprasa luku hamkraini montri Bikash Debbarma. Tamoni hwnmale a school o rwngsrwngwi tongnaini buma buphasong salnwi romwi montri Bikash Debbarma bai malainani phaimani, phiyaba borok bai malainani jora kwrwi montri Bikash Debbarmani. Salnwi romwi montrini quarter nok bwskango tongwi tongo borok. Phiyaba double engine haphangni montri hwnmani kisani kokya. Bo bai malaina hwnkhe Ishwar bai malaimani baksa. Abo bai belai kheno kha khamlaijakha tabuk a rwngsrwngwi tongnai student ni ma phasong. Media person rokno belai kheno hambai ma rio, sanja jora kaham no chwng bai malai phaimani bagwi. Chini kaisa no request, chwng Ambassa Sadhu Tilani hoite chini cherai rokno exam ri rikha. Mane minister chini sir Bikash Debbarma ni kok onusare chwng chini cherai rokno wngko mane exam ri rikha. Hwnkhe aboni swkang chwng guardian rok phaiwi sir bai malai phaikha. Sir chini upai tamo wngnai? Chwng to agi class 3 o tongphuru chwng test ri rikha chini cherai rokno. Hwnkhe test riwi no chwng o school o, ashram school o chwng chini cherai rokno admission narwkha already borok. School mung tamo? School ni bumung wngkha Radha Mohan Memorial Ashram School, Sadhu Tila, Johornagar Road, Ambassa, Dhalai, Tripura. Sorkari school? Sorkari school, Ekolobbo. Ekolobbo? Nong cherai rok tabuk bo class o kamani abo admission ma wng tabuk? Chwng class 5 pass khlaiwi class 6 o kakha ta. Hinkhe agi rogo hinkhe kunu test rok rina nangya chwng o school ni hoite. Sudu borok o jaga ni hoite no jemon nini Khowai, erpore hinkhe nini ADC, erpore Ambassa Sudaram, Nalisora, a jaga borok already mane bak khai ri rohoro a jaga ni cherai rokno. Hinkhe taklai bosoro hinkhe aboni chwng kunu sujug subida manliya. Hinkhe ani kaisa no request chini sir Bikash Debbarma no, chwngno jese khe phano khana pungo chini cherai rokni bagwi chwngno kaisa suraha ma rinai. Tamni bagwi hinkhe chini cherai rokni bobisot ondokar. Chwng le kwrwisa borok, chwng oro o chini cherai rokno pori rinani bagwi, wngkha tam hinai admission khlainani bagwi chwng agini simi oro pori ri tongmani. Chwng hothat khe kwrwisa borok, chwng boro rang puisa mannai, chini cherai rokno alada school o admission khai rinani. Hinkhe sir ni thani obono kaisa kobokmung, chwngno jate chini cherai rokno jesa khe phano chwng kwrwisa borokno admission narwknani wngthun chini cherai rokno. Obo kaisa sir ni thani ani request, ani request plus chwng phungni simi sir ni quarter o phaiwi opekha khlai tongmani. Tabuk sak sanja wngkha, yongkharo warjakha. Chwng onek hakchal hakchalni phaimani, baksa Monu Moinama, Soilengta, Sonamura, amtwi hai jagani borok rok phaijak chwng oro o. Hinkhe sanja wngkha ba tabuk chwng nogo thangsinai. Hinkhe omo sir no chwng kaisa no request khai, chwng sir ni bagwi kunu hamya kok sanani thangya sir. Nono chwng khuji khulumjago. Chwngno khwnaphungo jesa khe phano apni request nini ukoro chwngno jesa khe phano khwnaphungo malainani wngthu. Abono kaisa sir ni thani chini kobokmung. Aswkno sawi ani kok uro paikha, media rok ni thani khulumkha jotono no. A patimungno rwgwino khoroksa parents sakha, Ambasa Sadhutila Radha Mohan Memorial Ashram School ni Rembao rwngsrwngwi tongnai student rok pass wngmani yagulo bisi brumno Khumulwngo admission naharjago hwnwi. Phiyaba taklai bisio hwnkhe admission ni bagwi test naharjakha 16 March salmario. 19 March a salmario rwjakliya result. Aboni bagwi 4 April salmario result rwnani tongmani. Phiyaba a salmario bo school o thangwi naimani yagulo borokno mobile phone number simi rwi kwlangdi hwnwi sajakha. A jorao no mobile phone number rwi kabwi phaikha borok. Lai thangkha, haiphano montri bai malainani jora manliya borok. A salo montri bini quarter o tongphano borok bai malainani bagwi jora kwrwi montrini yago. Tamoni hinkhe montrini mwktwi se nangmani student rokni thinangno twiwi mungsa khakamung kwrwi. Aboni yagulo belai kheno kha khamlaijaknani nangkha a student ni ma-phasong. Chwng chini cherai school ni bobisot kwrwi chwng bo bai malainani phaimani. Chwng miyani simi malainani phaimani, chwng malai liya. Chini tabuk Ambasa Sadhutila school o borok pori tongmani. Already pori tongmani, hinkhe chwng borok test naharwi chwng test rikha. Chini merit list test o ekdom phano narakliya borok. Hinkhe chwng tabuk chini cherai osohai kwlai tongkha, chwng tabuk borok thang porinani. Chwng aboni bepar tei chwng chini sir Bikash chwng malainani phaino chwng bo bai maliya, sori osusto hinwi chwng ton toni o bahai khe khiklaiwi. Chwng tak tam khainai. Sal bwswk phaikha norok? Chwng miya phungni simi phaimani, 6ta ni simi phaimani. Tini bo phaikha? Tini bo thangkha chwng, tini bo aro tongo, chwng malai liya borok. Hingke norok tabuk tamo nai, montri Bikash ni thani? Chwng obo naio chini cherai rok jate, mane chwng teisa o school o ma porithung, chwng abono sano chini o sol cherai rokno. Teisa school o admission khaithung, chwng obono sano. Norokno agi montri bugo Bikash Debbarma puila malai phuru tamo kok rwmani? Chwngno kok rio bo, norok je tongnai jotono o school o narakjaknai chwngno hin kok rio borok aphuru. Chwngno sai rohorjak tongo. Chwng bo aphuru malaina thang phuru. Hingke chwng a kokno borok tabuk nas narakliya. Student khorok bwswk student? Student tongo 104 jona. School mung? School mung Radha Mohan Memorial Ashram School. Abo ki tribal welfare ni under? Tribal welfare ni under o. Hingke tabuk aboni kuno tabuk suraha maya riya? Suraha maya kho chwng tabuk kuno. Montri Bikash je tabuk norok malai aboni karon tamo wngkha na, bulugo norok tamo hinwi uansuk? Chwng karon to chwng tabuk uansuk maya hingke chwng tabuk uansuk maya hingke chwng bo hai chwng malaina thango, chwng malai bo hai karon no chwng malai wng tongkha, chwng tabuk abono uansuk maya wng tongkha. Khe tabuk nong chwrai rok bobisot khe ba tamo wngnai bahai wngnai abono media ni bisingtwi tamo sahorna muchung montri no. Chwng montri no obono sana muchung, chini chwrai rok jate porina manthung, chwng teisa bo school o pori manthung, tabuk oni school o thangwi bo chwng teisa admission manliya. Hwnkhe a school no chwng teisa naharthung, chwng obono sano bono request khaio, chini chwrai rok jate pori manthung teisa a school no, a school o. Chwng obono sano bono request khaio. Hwnkhe chwng bo manlaina thangbo chwngno ekta phano kok bo sai rwya, kunu bo sai rwya, sai rohorya bo. Kaisa kok salai khe chwng ekta solution mankha mo. Kunu manlainani kok se saya chwngno borok. Sai tongmani. Do phone rok da khaikha bono? Phone rok khaikha, phone rok khaibo switch off, receive khaiya. তোমরা mobile number সবার গার্জেনের দিয়ে যাও, এরপরে তোমরার কাছে রিপোর্ট যাবে। এরপরে রিপোর্ট দেখি হঠাৎ করে 11 তারিখ আমাদের মোবাইলে রিপোর্ট আইলো, সাধু টিলার যত student, boys, girl, সব স্টুডেন্ট ফেল হয়েছে। কতজন? 104 জন। এর মধ্যে আমরা ওখানে আইছি স্যার বিকাশের কাছে সলিউশনটা লওন লাগিয়া, যেমন আমাদের বাচ্চাদের ভবিষ্যতের জন্য কি করা যায়, আমরা বুঝতাম আইছি স্যার বিকাশের কাছে। এই জন্য বিকাশ স্যারের কাছে আমরা 2 দিন এসেছি। কালকা, 6টা। 6টা। বুঝতে তারিখ হলো? 6টা। 12 তারিখ। কালকা 12 তারিখ, আজকে 13 তারিখ। আমরা কালকে সকাল 12 তারিখ 6টা থেকে এসেছি বিকাশ স্যারের গেটের সামনে। আজ আইছি 6টার সময়, আবার 13 তারিখ। এখন পর্যন্ত কোনো সুরাহা নাই স্যারের সঙ্গে দেখা করতে। এই জন্য আমরা এখন আইছি। কি কইছে মানে, কি মানে? কিছু কইছে না। নাকি? স্যার আছে, স্যার কইছে অসুস্থ এখন, কোনো দেখা করতে পারছে না। মানে পিএর কাছে কইছে এটা, এটা স্যারে কইছে না। কালকে, কালকে? কালকে কইছে আজকে দেখা হইব 6টার সময়, তোমরা 8টার সময় আইও। 8টার সময় আইছি আমরা, 6টার সময় আইয়া পড়ছি স্যারের গেটের সামনে। এরপরে কোনো আমরা সুরাহা পাইছি না। স্যারে 1টার সময় বলে ইয়ে আইছে, ঘুমাই রইছে, আমরারে কইছে, তার পিএ, এনে যারা স্যার আসলো, তারাও কইছে। এরপরে আমরা দেখা করতে পারলাম না। এই আপনার কি মনে হচ্ছে, যদি স্টুডেন্টগুলো না ভর্তি হতে পারে, তাহলে কোন স্কুলে যে ভর্তি হবে, কিভাবে পড়াশোনা করবে? আমরা এটাই তো স্যার বিকাশের কাছে প্রশ্ন করতাম আইছিলাম, কি করাম আমরা অসহায়, মানে ইংলিশ মিডিয়ামে পড়া, বাংলা মিডিয়ামে কেমনে আমাদের ছেলে মেয়েদের পড়াইব? এই জন্য আমাদের গার্জিয়ানরা খুব দুঃখিত এবং অসহায়, ঘুম নাই, কিচ্ছু নাই, খাওয়ার নাই। আমরা কালকা থেকে 2 দিন এসেছি, আমরা কোনো সুরাহা পাইলাম না। এমন তো দেখা যাচ্ছে যে অন্য যে স্টুডেন্টগুলো আছে ভর্তি নিয়েছে, কিন্তু আপনাদেরকে ভর্তি নেয়নি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এই জায়গাতে মানে দেখা যাচ্ছে যে কোনো টাকা পয়সার বিনিময়ে তাদের ভর্তি করানো হয়েছে। আশা করি হইতে পারে কোনো আমরার সন্দেহ এই আর কি। তাহলে কি আবেদন রাখতে চান মন্ত্রী বিকাশের কাছে এখন? মন্ত্রী বিকাশ স্যারের কাছে আমরা আবেদন রাখি, যেমন আমরা যে কোনো স্কুলে, একলব্য স্কুলে ভর্তি করাইলে ভালো হবে। এই phainai salo student rokni thinangno twi koklam sanai hwnwi sai khwnarwkha student ni buma buphasong. Chwng tini ajre bubagra malai phaimani khe chini cherairokni o, chini cherairok bobiswt tei malai phaimani borok Eklavya pori tongmani, Eklavya no pori tongmani, a Eklavya no hoite chwngno admission tisa ri admission khai chwngno naharliya. Ani bagwi chwng bubagra malai phaimani. Bwswk jona tongmani cherairok student? 104 jona tongmani. 104 jona. Bo class, bo class tongmani abo? Abo class 3 ni hoite 5 jora tongmani, ta class 5, only class 5 ni simi ta. Jotono abo bo hai problem tongmani? Bo hai problem chwngno borok test niyom mote test naharwi chwngno test ni hoite chwngno fail khai ribaikha jotono. A school o da pori tongmani? A school o pori tongmani. Tamni bagwi test nahajak phikha taisa? Abo to rule, bong rule mote borok test naharo chwng saimaya hwnkhe chwng bong rule mote chwngno test rikha. Test nahar pore chwngno jotono fail khai ribaikha. Tei alada je tongnai rokno khe pass khai ribaikha. Baireni jeta pore chini school ni khe borok kaisa bo nalaiya borok. Nok kebo bai da aboni se swkang rok malaikha? Chwng bomoni se swkang chini sir Bikas Montri bai chwng malai thangmani bo chwng malai riliya. Mane sori osusto hinwi chwngno kiphil hoka. Tei chwng last tin bubagra chwng malai hinwi chwng oro phaio. Bo bahai malai bo bahai wngkha kok sajakha? Chwngno sairok borok 16 tarikho chwngno teisa chwngno malai phaidi teisa salainai hinwi chwngno sairok. Bureau Report, Chini Khorang. Laithangnai kisasuk sal swkang office line amchai chwngphrangni samung khlainani thangwi chwngphrang khunti sakani kwlaiwi sago dukhu manmani Tapos Nomo Das. Charsalo GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha Tapos Nomo Das. Patimungno kitingwi koktisalo haphangni bwkhak tei mungsa chubachu manya hwnwi khadumani phunuk laikha labours rok. Electricity Corporation ni naikolmungo samung khlainai tongmani Tapos Nomo Das. Phiyaba samung khlainani thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya. Samung khlaimani thaini kwlaiwi sakhamnogo saknaijagwi tongmani jorao chokha bini langma. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Laithangnai 6 April salmario office line amchaio chwngphrangni samung khlainani thangwi chwngphrang khunti sakani kwlaiwi belai kheno sago dukhu manmani Tapos Nomo Das mungwi o labour. Paithago charsalo Agartala GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha hwnwi bini thwimani koktwma mankha hwnkheno charsalo bobai baksa samung khlainairok Electricity Corporation ni bwkhak tei mungsa chubachu rwjakya hwnwi Godariyani Bidyut Bhavan-o khadumani phunuk laikha. Aboni yagulo koktisalo GB sakhamnokni postmortem room bwskango thangwi khadumani phunuk laikha tei kubun samung khlainairok. Borokni jolimung wngkha borokni samungo mungsa safety kwrwi tei kwrwi mungsa documents. Aboni logio no thwinai Tapos Nomo Das ni nukhungni logio bachanai hwnwi bo sakha. Abai jorao no kisa misa choprop laimani koktwma bo kasui phaikha. Aboni yagulo amang kwthwino twiwi Potaria amchaini chwngphrang bedek bwskango lahar kasu laikha a samung khlainairok. A patimungno rwgwino srapsani bagwi nukjakha phla kaphla. Abai patimungno twiwi thwi thangnai Tapos Nomo Das ni bihik patimungno twiwi sawi khwnarwkha. Aboni logio no contractor ni naikolmungo samung khlainairok Tapos Nomo Das ni nokni bororok kaham naikolmung manthung hwnwi bo sanlaimung rwkha. ডিউটি করতে গিয়ে আইসা ইলেকট্রিকের কাজ করতে গিয়ে নিচে পড়ে আছিল। এরপরে দিয়া আমরা ফোন করছে। আমার কাছে ফোন করছে না, কাকুর কাছে ফোন করছে। আমার মোবাইলে টাকা নাই, টাকা দেওয়া দেন। এরপরে দিয়া আমরা সেখানে আইছি, আইসে হসপিটাল ভর্তি হয়েছি। ভর্তি হয়েছি পরে ভালো না বলে ভালো তো না, লেগে আছে। কোন জায়গাত ঘটনাটা হয়েছে? এটা আইছে। আইজিএম। কি করতে গেছিল এখানে? ইলেকট্রিকের ডিউটি করছে। এখানে শর্ট খেয়ে পড়ে গেছে কেন? করতে পারে, সেটা। আইজিবিতে আনার পরে এরপরে কি হয়েছে ঘটনা? তারপরে ভালো হয় না, তার কাছে কলকাতা নিল, কলকাতা নিলে চিকিৎসা ভালো। তারা বলছে টাকা দিলে চিকিৎসা করা বাড়ি লাগে। তারা নিবো নিচ্ছে, তো এই কথা আছে, কয়টা দিন ধরে গেলাম, ভালো হইতেছে। বলতে আমরা একজন স্টাফ, এবারটা স্টাফ, হ্যাঁ, গত এই মাসের 6 তারিখ সকালবেলা 8টার সময় আইজিএম অফিসের আন্ডারে আসছিল, office line accident হয়েছে। তো কালকে 12 তারিখ দুপুর 2:40 নাগাদ হ্যাঁ মারা গেছে। কিন্তু হ্যাঁ অফিসের স্টাফ যে যারা আছে না, অফিসের বা অথরিটি, কোনো কেউ কোনো রেসপন্স নাই, কোনো কিছু নাই, কোনো হেল্প নাই এই ব্যাপারে। আচ্ছা। তাহলে আমরা যে মানুষের পরিষেবা দেওয়ার লেগে যে আমরা 24 ঘন্টা যে কাজটা পরিষেবা দেওয়ার লেগে আমরা কাজটা করতেছি, এটা লাইবিলিটি কি আছে? আজকে যে হে ঘটনা গেল, মারা গেল, হের তো লাইফ আছে। এর তারা অফিস থেকে আছে কোনো একটা রেসপন্স অনুমতি পাওয়া গেল না আমরা, কারণটা কি? আচ্ছা, আপনার এই যে ঘটনাটা হইছে, মানে বিদ্যুৎ নিগম থেকে বা আপনারা যাদের আন্ডারে কাজ করেন, তারা কি কেউ আপনাদের সাথে যোগাযোগ করছে? না, না, কারোর সাথে আমরা কোনো জানি না। কারোর লোক আমরা জানি না। ওখান থেকে কারোর লোক আমরা যোগাযোগ নেই। মানে কোনো ধরনের সাহায্য না, সাহায্য আর সাহায্যের কথাটা যে তুলছেন, আমি একটা প্রশ্ন করি। আপনারা মিডিয়ার থেকে মনে হয় কেউ গেছিল কালকে বা পরশু, কালকে মনে হয় খুবই সম্ভব। হ্যাঁ, হের লগে অঙ্কিত যে আছে, অনিকেত পাল ম্যানেজার। হের লগে মানে আপনার কথা হয়েছিল, আপনারা মিডিয়ার থেকে প্রশ্ন করছিলেন হেরে যে সাহায্যের ব্যাপারে কি হাত তুলে দিয়েছেন। হে কইছে যে সাহায্য তো আমরা করছি, কিন্তু কোনো রিসিভ কপি আপনারা চাইছেন, কোনো রিসিভ কপি হেরা দিতে পারছে না, কোনো বিল কপি দিতে পারছে না। কিন্তু হে একটা কথা কয়ে গেছে, আয়ুষ্মান থেকে দিছে, আর আয়ুষ্মান তো হেতে দিছে না, আয়ুষ্মান আমরা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট দিছে, আয়ুষ্মান লগে হের কোনো তুলনা নাই। আয়ুষ্মান মোদি সরকারের, মোদি সরকারের। আয়ুষ্মান দিয়ে তো আমরা হের কোনো কালেকশন নাই। আয়ুষ্মান হের আছে দেখে হেরে গেছে, কিন্তু আরো তো উন্নত চিকিৎসার দরকার ছিল বা চেষ্টা করতাম, ফালাম বলে তারা যদি হাত বাড়াই দিত, তারা তো এমন কিছু হাতই দিছে না। Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Purbo thanani police. Aboni yagulo tong kwchango kiphilwi tubunani bo chaitokha. Phiyaba belai kheno khakama singsa abo hai khoroksa samung khlainai thwimani patimungno nugwi. Haiphano abo hai khe tei kubun samung khlainairokni abo hai sanlaimung tei walai suklaino twiwi kisa misa kha khamlaijak tong kosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai umor kasukya khoroksa siklino khogwi twlangwi romphreimani koksil samung kasui phaikha khoroknwi siklani mungwi. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Kodamtola thanani police, mung Imran Hossain. Koktisalo bono dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Hakotor gwnangwi bwrwi bwsarokno satok pitok khlaijakmani kwbang wngwi tongmani bagwi Beti Bachao Beti Padhao yojana chengjakha. Phiyaba Bharat hakotorni bwrwi bwsarokno sal phaikheno romphrejakmani satok pitok khlaijakmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai umor kasuya khoroksa sikli romphrejakmani koktwma kasui phaikha patimung Kodamtola thana amchaio. Lai thangnai char salo haino hai nok ganani kaila pandao thangwi tongmani jorao khoroksa umor kasuya siklino khogwi twlangmani Imran Hossainni logio tei khoroksa sikla. Aboni yagulo Kurti SS Madrasa Schoolni kwtal hostel nogo twlangwi a siklino romphreimani koktwma kasui phaikha. Aboni yagulo a umor kasuya sikli patimung thaini kharwi nogo kiphilwi thangwi bini bumano patimungno twiwi sakha a chwrai. Aboni yagulo patimungno rwgwi Kodamtola thanao khlaijakha FIR. আমার কুড়ি, তার চাচার বিয়া আজকে, কালকে। তো গেছে হে বাড়ি থাকি বারই, আমি কইছি, "যা, আমি পরে আইয়ার।" পরে হে গেছে, যাওয়াত লাগিয়া তার চাচার বাড়ির গেইটর মুখ থাকি ধরিয়া নিছে গিয়া মইনুল হকর ছেলে সায়ন আর ইমরান হোসেন। তারা দুইজনে ধরিয়া মুখ বান্ধিয়া, আত পাও বান্ধিয়া লইয়া গেছে হোস্টেলো। আমরার বাড়ির লগে দিয়া হোস্টেল। হনো নিছে। নেওয়ার পরে 2-2.5 ঘন্টা পরে আমার ফুড়ি ছুটিয়া আইছে। আইয়া কান্দিয়া হে বেহুশ, কথা কইতে পারে না। পরে জিকাইছি, কইছে, "বড় বেটা একজনে আমারে ধরিয়া নিছইন, মুখ বান্ধিয়ার লগে ছোট ছেলে একটা, মইনুল হকর ফুয়া, সায়ন, তারা নিছে আমারে ধরিয়া, হন থাকি বান্ধিয়া।" পরে তার দাদারে কইছি, কওয়ার পরে দাদায় গিয়া আনছইন ইমরান হোসেনরে। আর মইনুল হকর ছেলে সায়ন, হে আমরার সামনে দিয়া জুতা আতো লইয়া গেছে গি দৌড়াইয়া, তারে ধরতে পারছি না। থানাত লিখিত অভিযোগ দিছেন নি? থানাত দিছি লেখিয়া। আপনার কি খারাপ কাজ করা হয়েছে? খারাপ কাজ করছে তারা মুখ উখ বান্ধিয়া। আর কইছে, "যদি কিচ্ছু কস গিয়া তে আমরা নেটো ছাড়িয়া দিমু। তোর বাপর নাম কিতা, মার নাম কিতা?" সব জিকাইছে তারা। আপনার মেয়ের বয়স কত? আমার মেয়ের বয়স 14 বছর। কোন ক্লাসে পড়ে? সেভেনো। কি চাইলা? আমি এখন তার শাস্তি চাই। আমার ছোট মাইয়া, আর তার বাবাও ঘরে নাই, বিদেশ। আর হে ও নিয়া আমার মাইয়ারে রাস্তা থাকি ধরিয়া নিয়া ইলা করছে, তার শাস্তি হইতো। Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitogwi naituknani chengkha police. Aboni yagulono patimungo kwrwngjak tongnai Imran Hossainno arrest khlaikha Kodamtola thanani police. Bini mungwi POCSO Act kerongo FIR khlaijakha hwnwi sakha police. কিছুক্ষণ আগে একজন নাবালিকা মেয়েকে তার গার্জিয়ান আমাদের কাছে নিয়ে আসে এবং বলে যে সে তার পাশের বাড়িতে বিয়ের অনুষ্ঠানে যাচ্ছিল, তখন দুজন লোক, একজন ইমরান হোসেন এবং আরেকজন নাবালক ছেলে, তাকে অপহরণ করে কুর্তি মাদ্রাসা হোস্টেলে নিয়ে যায় এবং সেখানে তাকে ধর্ষণ করে। তো যথারীতি কমপ্লেনের উপর ভিত্তি করে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি। কেসের নাম্বার হচ্ছে কদমতলা PS case number 25 এবং আন্ডার সেকশন হচ্ছে 137 ক্লজ 2, 70 ক্লজ 2 এবং 30 ব্র্যাকেটে 5 এবং সেকশন 6 পসকো সেকশনে আমরা কেস রেজিস্টার করি। তো ওই দুজনের মধ্যে একজনকে আমরা, যে FIR name SL number 1 Imran হোসেন, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং আগামীকালকে তাকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। প্রাথমিকভাবে তো ভিকটিমের সাথে কথা বলে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা গেছে যে রেপ হয়েছে। তো এখন ওর মেডিকেল হবে, তো মেডিকেল আসার পর আমরা দুজন কি রেপ করেছে না একজন? মেয়ে তো বললো যে দুজনই রেপ করেছে। Abo hai kheno patimungno twiwi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha. Patimungo kwrwngjak tei khoroksa umor kasuya sikla patimung thaini kharjak hwnwi kok tisalo Imran Hussain no dorbar nogo tisanai hwnwi sakha Kodamtola thanani OC. Patimungno twiwi chetogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kodamtola thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khupilung amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteo salbrumno thakliya juda juda thaio thangwi sikokrokni bodol manwi khwnwi khokmani koktwma kasai phaimani. Chasal horo haino hai Debashish Das ni nogo habwi 3 lakh ni slaibo kwbang cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Debashish Das ni buma laithangnai 3rd April salmario no o hayungno yakarwi thangmani hwnwi buma thwimani panda khlainani bagwi rang khatiwi tonimani, phiyaba chasal horo sikok habwi almari swbaiwi 3 lakh ni slaibo kwbang cash rang tei rangchakni manwi khwnwi no khobwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha. Abo hai patimungno nugwi mankha koktisal phungo. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha Kila thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kila thanani police. আমি এএসআই দুলাল চন্দ্র দাস, কিল্লা পিএস। তো আজকে সকালবেলা আমাদের থানাতে একটা ইনফরমেশন যায় যে কুপিলংয়ে বাজারের সাথে দুইটা বাড়িতে রাত্রেবেলা চুরি হয়েছে। তো প্রথম হলো বাপন চন্দ্র দাস, 40, বাবা হয়েছে ধীরেন্দ্র চন্দ্র দাস, বাড়ি কুপিলং বাজারের সাথেই। তো ওনাদের বাড়িতে রাত্রেবেলা কে বা কাহারা একটা ঘরের তালা কাটার পর ঘরে ঢুকে ক্যাশ 13,000 টাকা, স্বর্ণের কিছু জিনিস, একটা আংটি, তারপরে একটা চেইন, আর কানের দুটো জিনিস নিয়ে চোর নিয়ে যায়। তো তারা তো ওই তাদের মাতৃদশা চলছে, তারা ওই ঘরে ছিল না, পার্শ্ববর্তী রুমেই তারা সবাই ছিল, কিন্তু তারা কোনো, মানে, চুরি হওয়ার টাইমে কোনো শব্দ বা আওয়াজ পাইছে না। সকালবেলা অনুমান কটার দিকে হয়েছে? 5টা। অনুমান তারা যে বক্তব্য, তারা 5টার সময় এই ঘরে আয়া দেখে তাদের ঘরের দরজা খোলা এবং জিনিসপত্র এলোমেলোভাবে ছড়ানো ছিটানো আছে। এটা হলো বাপন দাসের। আরেকটা হইলো শ্রীমতী গৌরী দত্ত দাস, 43 বয়স, তিনি হাজব্যান্ড লেট দেবাশিস দাস ও পার্শ্ববর্তী ঘরই। তো তিনেরও এই গতকালকে দুপুরবেলা নাকি তিনের ঘরে সাপ দেখছে, উনি যেই ঘরে থাকেন। তো কালকে রাতে উনি ওই ঘরে ছিলেন না, পার্শ্ববর্তী তিনের আরেকটা বিল্ডিং ঘর আছে, ওই রুমে ছিলেন। ওইটাও সেম, তালা ভাঙ্গিয়া ঘরে ঢুকে ওইখান থেকেও ক্যাশ 45,000 টাকা, তারপরে স্বর্ণের কিছু জিনিস, কানের, হাতের, আর একটা আংটি। ঘটনা হইল, গতকালকে রাত্র আনুমানিক 1টা 2টার মধ্যে হইব। আমরা তো, আমার মা মারা গেছে, আমরা তো দুনো ভাই এক ঘরে অফিস করি। আমরা তো যার যার অফিস কইরা যার যার ভাবে ঘরে থাকি। মাতৃদশা, আমরা তো রাত্রেবেলা বারই না। সকালে ঘুমার থেকে উঠা দেখি ঘরের তালা কাটা, দরজা খোলা। আমার ছোটো ভাই বাপন দাস, বাড়ি কপিলং বাজারপাড়া থানার কাছাকাছি। ঘরের ভিতরে স্বর্ণের চেইন একটা, একটা আংটি, দুই জোড়া কানের, 13,000 টাকা ক্যাশ চুরে লয়ে গেছে। সকালে ঘুমাতে উঠে দরজা খোলা অবস্থায় দেখতে পাই। এরপরে আমরা ঘরে ঢুকে দেখি সব যা ঘরে জিনিসপত্র আছে সব উল্টায় পাল্টায় রাখছে। এই হলো পরিস্থিতি। আমরা তো থানা কপিলং, আমরা কিল্লা পিএস, কিল্লা পিএস কপিলং পুলিশ ক্যাম্পের কাছাকাছি আমরা বাড়ি, বাজার লগে। Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Killa thanani police. Patimungno twiwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Paithago patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phula kaphla. Patimungno twiwi police rok bwswk jora twi saktharmungno harno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Kokti salo Dharmanagar rail station o thwi chacharwrwk khe khoroksa borokno klaijak khe mankha. Mung Sukanto Chaudhary, tongthai Amtoli amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Dharmanagar sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kokti salo Dharmanagar rail station o thwi chacharwrwk khe khoroksa borokno kwlaijak mankha. Mung Sukanto Chaudhary, umor bisi 45, tongthai Rajakhor Agulini Amtoli amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannaino twlangjakha Dharmanagar Hangkor sakhamnogo. এটা ধর্মনগর rail station থেকে টিকিট কাউন্টারের সামনে লোকটা পড়ে গেছে। আচ্ছা। আমরা গিয়ে দেখি মাথা নাকের দিকে প্রচণ্ড ব্লিডিং হইতেছে। তো তারা আমরা ধর্মনগর হসপিটালে নিয়ে ওখান দিয়ে দিচ্ছি। ওনার কোনো পরিচয় জানতে পেরেছেন? তাইনের বাড়ি আগরতলা, তাইনের নাম শশাঙ্ক চৌধুরী। তো আচ্ছা। 40-45 বছর বয়স, আমতলী বাড়ি। Paithak koktwma sijakmani joratwi sago dukhu mannaino Dharmanagar sakhamnogo saknai rijagwi tongmani koktwma. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe patimung patikha, abono twi tabuk swk jora mungsa sawi manyakho fire service ni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Kokti salo All Tripura Body Building Association and Tripura Tourism ni saktharmung bai Rabindra Bhavan o NPC Tripura Series 1 2025 Body Building Physique Championship panda khlaijakha. Manjakha Tourism Montri Susanto Chowdhury, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, kwcham MLA Dilip Das tei MLA Birjit Sinha, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun ojamarok. Asolo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asolo All Tripura Body Building Association and Tripura Tourism ni saktharmung bai Rabindra Bhavan o NPC Tripura Series 1 2025 Body Building Physique Championship panda khlaijakha. Asalni pandao kok sanani thangwi Tourism Montri Susanto Chowdhury hasteni sikla siklirokno twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha tei phekmungni manwi khwnwirokni yakni kakrwnani bagwibo dalbidal koklam sawi khwnarwkha. পর্ব আমরা আপনাদের মাধ্যমে আজ আপনাকে অভিনন্দিত করতে পেরে। আমরা জানতাম আজকে এই অনুষ্ঠানটা যা বডি বিল্ডিং এর জন্য এত কম কেন হাততালি? যে আজকের দিনে খুবই সময় উপযোগী এবং গুরুত্বপূর্ণ আমাদের প্রত্যেকটা মানুষের কাছে, বিশেষ করে যারা আমরা সুস্থ থাকতে চাই। আজকে মহিলা পুরুষ প্রত্যেকেই আমাদের নজর, আমাদের ঐকান্তিক প্রচেষ্টা যে নিজেকে আগে সুস্থ রাখবো, তারপর নিজের যে পেশা বা প্রফেশন, তাতে আমি মন দেব। এবং আজ থেকে প্রায় এক মাস আগে, আমার এখনো মনে আছে, আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন মন্ত্রী এবং বর্তমান যিনি বিধায়ক বীরজিৎ দা, আমাদের সম্মানীয়, উনি আমাকে ফোন করে বললেন যে আমার ছেলেকে নিয়ে আমি তোমার সঙ্গে একটু দেখা করবো, একটা বিষয় রয়েছে। আমি বললাম, দাদা আসুন, অফিসে আমি থাকবো। এবং উনি গেলেন যথারীতি। ডক্টর বিশাল, যিনি মহারাষ্ট্রে ছিলেন এবং পড়াশোনার পর সেখানেও চাকরি বাকরি করতেন, বর্তমানে ত্রিপুরায় আছেন। ডক্টর বিশাল এবং তার যে বন্ধু আলাপন, প্রারম্ভিক ভাষণ যিনি রাখলেন, বীরজিৎবাবু ওদেরকে নিয়ে গেলেন এবং এই কর্মসূচি সম্পর্কে আমাকে অবগত করলেন। আমি বললাম যে খুবই ভালো উদ্যোগ, আমি নিশ্চয়ই উপস্থিত থাকব। এবং এই যে কর্মসূচি, এই কর্মসূচি আজকে আমাদের রাজ্যে শুধু নয়, আমাদের ভারতবর্ষে শুধু নয়, পৃথিবীতে শরীরকে সুস্থ রাখার জন্যে আমাদের যে অভ্যাস, কেউ প্রাণায়াম করছে, কেউ জিমে যাচ্ছে, কেউ free hand exercise করছে, অর্থাৎ workout is must. এই যে অভ্যাসটা, আজকে যে কথা আমি আমার প্রারম্ভিক আলোচনা সেটা শুরু করেছি, যে আগে নিজেকে সুস্থ রাখবো, তারপর আমার প্রফেশন, আমার বিভিন্ন ব্যবসা বাণিজ্য, চাকরি, সমস্ত কিছু, তারপর সেটা আসবে। দিনের শুরুটা আমি আমার শরীরকে দিয়ে শুরু করতে চাই। তো আজকের এই সুন্দর মঞ্চ, যারা মঞ্চে উপস্থিত আছেন, রাজ্যের আমাদের আগরতলা শহরের মেয়র এবং বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয় আছেন, সম্মানিত বিধায়ক, প্রাক্তন মন্ত্রী রাজ্যের, আমাদের সকলের প্রিয় পরিচিত বীরজিৎ সিনহা মহোদয়, প্রাক্তন বিধায়ক ডক্টর দিলীপ দাস, যিনি এই অ্যাসোসিয়েশনের সভাপতিও বটে, এবং এই বডি বিল্ডিং অ্যাসোসিয়েশনের সঙ্গে যুক্ত, আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যারা বসে আছেন, যে প্রতিদিন কত ঘন্টা ওয়ার্কআউট করলে পরে আলটিমেটলি বডিতে একটা শেপ দেওয়া যায়। যারা দীর্ঘদিন ধরে বডি বিল্ডিং এর সঙ্গে যুক্ত রয়েছে, আমি তাদের সবাইকে আজকের এই অনুষ্ঠানে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, নমস্কার জানাচ্ছি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার রাজ্য সরকারের তরফ। Abo hai khe a salni pandao manjakha Tourism Montri Susanto Chowdhury, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, kwcham MLA Dilip Das tei MLA Birjit Sinha, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi khoroksa malkhung sonaino khobwi khoroksni Bangladeshino arrest khlaikha Bilonia thanani police. Patimung Bilonia Monormukh naka poino borokni yago manjakha India currency tei Bangladeshni currency. Abono karwibo borokni yago kaisni Android mobile phone tei kaisa keypad mobile phone mankha hwnwi sakha Bilonia thanani police. Salnwi romwi Montri Bikash Debbarma bai malainani phaiwi malaiwi manliya Ambassa Sadhu Tila Radha Mohan Memorial Ashram School o rwngsrwngwi tongnaini buma bupha song. A school o rwngsrwngwi tongnai khoroksa bwrwi student ni thinang mwnakjak tabuk. Phiyaba parents rok bai malainani jora kwrwi Montri Bikash Debbarmani. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi paithago Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai malaikha student ni buma bupha song. Laithangnai kisasuk sal swkang office line amchai chwngphrangni samung khlainani thangwi chwngphrang khunti sakani kwlaiwi sago dukhu manmani Tapos Nomo Das. Charsalo GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani jorao thwikha Tapos Nomo Das. Patimungno kitingwi koktisalo haphangni bwkhak tei mungsa chubachu manya hwnwi khadumani phunuk laikha labours rok. Haino hai umor kasugya khoroksa siklino khogwi twlangwi romphreimani kokchul samung kasui phaikha khoroknwi siklani mungwi. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Kodamtola thanani police. Mung Imran Hussain. Koktisalo bono dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khupilung amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Koktisalo Dharmanagar rail station o thwi chasaro rwkhe khoroksa borokno klaijak khe mankha. Mung Sukanto Chaudhary, tongthai Amtoli amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Dharmanagar sakhamnogo. Koktisalo All Tripura Body Building Association and Tripura Tourism ni saktharmung bai Rabindra Bhavan o NPC Tripura Series 1 2025 Body Building Physique Championship panda khlaijakha. Manjakha Tourism Montri Susanto Chaudhary, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, kwcham MLA Dilip Das tei MLA Birjit Sinha. Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Ashwini Eye Foundation tei Ashwini Netralaya ni thansa Luaji Chakma bai Sarbodrishti Yojana mungwi kaisa tang bwtang yago naharjakha. A tang bwtangni bisingtwi rang kisa baino dal bidal sep sap manai. সকলের কাছে অনুরোধ রাখছি, আমরা সবাই করতালির মধ্যে দিয়ে আমাদের আজকের এই উদ্বোধনী auspicious inauguration. Our honorable Chief Minister sir was supposed to join us, but Because of some urgent work, he could not join. Ayojana chengmani wngkha kwrwi tei nangwi tongnai lukurokno kaham naikolmungni bisingtwi chubachu rwnani bagwi. Aro o BPL, PHHAAY, ADHOC, BPL ration card holder rokno rwjaknai sep sap hwnwi sajakha. Rang puisa kwrwini bagwi nangmani chubachu manya wngwi tongnairokno kaham naikolmung rwnani bagwino abo hai naharmung. Aro o OPD service 50 rupees baino manwi manai. Jora tongnai phungni 10:30 AM ni simi dipor jorani 2 PM jora. Abo hai kheno joto eye related diagnostic test o 70% discount manai. Abo hai kheno mokol operation khlaiwi manai 3000 bai. Aro o PMJ, CMJ card tongnairokbo sep naharwi manai. Jotoni bagwino kaisa kaham naikolmung tubujakha. A sep saprokno naharnani bagwi jotono koimung narwkha Aishwani Eye Foundation tei Aishwani Netralaya ni naikolphang. একটা তো মিডল ক্লাসের ডেফিনেশন খুব সাবজেক্টিভ। ত্রিপুরার মিডল ক্লাস যাদের মনে কোনো অন্ত্যোদয় কার্ড যাদের আছে বা বিপিএল যাদের কার্ড নেই, না, যাদের কার্ড নেই ওরা এই স্কিমের আন্ডারে এলিজিবল নয়। যাদের কার্ড নেই, আমাদের যে regular consultation charge হয় ডক্টরের, যেটা কি স্টার্টিং থেকে আমাদের 300 টাকা কনসালটেশন চার্জ, ওই সেমটাই ভ্যালিড থাকবে নর্মাল যাদের কোনো কার্ড নেই। বাট যাদের বিপিএল কার্ড বা অন্ত্যোদয় কার্ড বা আজকাল প্রায়োরিটি কার্ড দেওয়া হচ্ছে, priority household card, ওসব কার্ড যাদের আছে বা ad hoc BPL card, ওদের জন্য সর্বদৃষ্টি যোজনার আন্ডারে সেম ফ্যাসিলিটিটাই 50 রুপিসে দেওয়া হচ্ছে। যে 3000 টাকাটা বলছেন, লেন্স কি এটার মধ্যে সঙ্গে? এটার মধ্যে লেন্স ইনক্লুডেড। যেটা আমরা 3000 টাকা বলছি, ওটাতে লেন্স ইনক্লুডেড। আমাদের actually surgical package start হয় 12,000 থেকে, কিন্তু এই স্কিমের আন্ডারে আমরা যেটা ডিসাইড করেছি, 3000 থেকে ওটা স্টার্টিং থাকবে। যদি কারোর কিছুই না থাকে, ওই বিপিএল কার্ডটা দেখালে বা প্রায়োরিটি কার্ড দেখালে আমরা 3000-এর মধ্যে ওর অপারেশন, অপারেশনের পরের ওষুধ, তারপর প্রোটেক্টিভ কালো চশমা, ওগুলো সব। মুখ্যমন্ত্রীর যে যোজনাটা, ওইটাও কি আপনাদের এখানে? আমাদের হসপিটালে প্রধানমন্ত্রীর যোজনা, মুখ্যমন্ত্রীর যোজনা দুটোই চলছে। তো ওটা অলরেডি যাদের সিএমজেওয়াই কার্ড আছে, যেটা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যোজনা, বা যাদের পিএমজেওয়াই কার্ড আছে, আয়ুষ্মান ভারত, ওদের আন্ডারেই আমাদের কৌশিক স্যার যেটা বললেন যে 6000 পেশেন্টস স্ক্রিন হয়েছে এবং 3000-এর উপরে সার্জারিজ হয়েছে, এই ফ্রি সার্জারিগুলো আন্ডার সিএমজেওয়াই বা পিএমজেওয়াই কার্ডের আন্ডারে হয়েছে। এই সর্বদৃষ্টি যোজনাটা মেইনলি করা হয়েছে, অনেক পেশেন্ট আমাদের কাছে এরকম আসে যাদের কাছে না পিএমজেওয়াই কার্ড আছে, না সিএমজেওয়াই কার্ড আছে, বাট আছে শুধু একটা বিপিএল কার্ড বা ad hoc BPL card. ওদেরকে তখন আমাদের হয় হিউম্যান বেসিসে আমরা অনেক সময় ফ্রি করে দিই, বাট আমরা ভাবলাম যে এরকম একটা স্কিম থাকলে ওদের সবাইকে আমরা ওয়েলকাম করতে পারি, যে আপনাদের যদি কোনো কার্ডও না থাকে, শুধু একটা বিপিএল কার্ড বা অ্যাডহক বা অন্ত্যোদয় থাকে, তাহলে আপনারা 50 টাকায় দেখে যান। আর যদি সিএমজেওয়াই বা পিএমজেওয়াই কার্ড থাকে, ওরা directly eligible under this scheme. কত বেড রয়েছে আপনাদের এখানে? কত? বেড রয়েছে? এখন আমাদের 10টা বেড আছে, কারণ আমাদের day care unit, আজকাল তো আপনারা সবাই জানেন যে অত্যাধুনিক মাধ্যমে ছানি অপারেশন বা অন্যান্য অপারেশন করা হয় চোখের, অ্যাডমিশন খুব একটা দরকার পড়ে না। তো আমাদের সবাইকেই সেম ডেতে ডিসচার্জ করা হয়। যারা অনেক সময় দূরের থেকে আসেন পেশেন্ট, অনেক দূর গ্রাম থেকে আসেন, ওদেরকে আমাদের রাখার জন্য এসি ওয়ার্ডসই করা আছে। আমাদের কোনো জেনারেল ওয়ার্ডসের কনসেপ্ট নেই। যারাই থাকছেন, ইনফ্যাক্ট আমি আপনাদেরকে জানিয়ে দিতে চাই, যারা সিএমজেওয়াই বা পিএমজেওয়াই কার্ডে এতদিন সুবিধা নিচ্ছিলেন বা পাচ্ছিলেন, আর যারা এখন সর্বদৃষ্টি যোজনার সুবিধাটা পাবেন, ওদের যদি ওয়ার্ডে স্টে হয়, ওটার কিন্তু কোনো এক্সট্রা চার্জ করা হয় না। ওদের one night stay with meal, with খাওয়া দাওয়া কমপ্লিটলি ফ্রিতে প্রোভাইড করা হয়। যে আমাদের ভারতবর্ষে একটি কথা আছে, সর্বজন হিতায়, মানে সর্বজনের মঙ্গল কামনার জন্য প্রকল্প। এই যে সর্বদৃষ্টি যোজনা প্রকল্পটা অশ্বিনী আই ফাউন্ডেশন এবং অশ্বিনী নেত্রালয়ের যৌথ সহযোগিতায় আজকে উন্মোচিত হলো ত্রিপুরাবাসীদের জন্য, সেটা কিন্তু মূলত করা হচ্ছে যে, যে সমস্ত মানুষ below poverty line বা দরিদ্র সীমার নিচে বাস করেন তারা, এবং যারা এখানে বিশেষ ধরনের যে কার্ডগুলো, অন্ত্যোদয় যোজনার কার্ড বা ad hoc BPL card যারা আছেন, আপনারা জানেন বর্তমানে ভারতবর্ষে 12% মানুষ বিলো পভার্টি লাইনে বাস করেন। এবং আপনারা এটাও জানেন, যখন বিলো পভার্টি লাইনের কোনো পরিবার তাদের স্বাস্থ্য সম্পর্কিত কোনো খরচ করতে হয়, তখন কিন্তু সেই পরিবার আরও অত্যন্ত অর্থনৈতিক কষ্টের মধ্যে পড়েন। এই সমস্ত দিক বিবেচনা করে অশ্বিনী নেত্রালয় এবং অশ্বিনী আই ফাউন্ডেশনের কর্ণধাররা এবং বিশেষ করে ডক্টর অনুরাগ মজুমদারের চিন্তাপ্রসূত এই যোজনাটি হচ্ছে সর্বদৃষ্টি যোজনা, যেটার মাধ্যমে অত্যন্ত মানবিকভাবে অশ্বিনী নেত্রালয় ত্রিপুরার প্রান্তিকতম মানুষটিকেও অত্যাধুনিক। চোখের চিকিৎসা পরিষেবা পৌঁছে দেবে। এই যোজনাটার সব থেকে গুরুত্বপূর্ণ অংশ হলো, যেটা আমরা আজ আপনাদের বোঝাতে চাই এবং আপনাদের মাধ্যমে সারা ত্রিপুরাবাসীকে, এর থেকে ভালো নববর্ষের উপহার সম্ভবত ত্রিপুরাবাসী এই বছর আর পাবে না, সেটা হলো যে একটা সম্পূর্ণ চক্ষু পরীক্ষা, যেটাকে আমরা complete eye care বলি, সেটা কিন্তু এই যোজনাটার মাধ্যমে একজন প্রান্তিক মানুষও পেতে পারবেন। একজন সেই দিদিমার কথা মনে করুন, যে দিদিমা তার দুটো চোখে ছানির জন্য তার নাতনির মুখটাও পরিষ্কার করে দেখতে পাচ্ছেন না। Bajakora agulini simi saljangni kokthum chini khorang. Koktisalo Kanchanpur Dergang Regional Committee ni saktharmung bai Bru Socio Cultural Organization panda khlaijakha. Manjakha BSCO ni achukphang Santiroi Reang no khobwi tei kubun adongrok. Organizing Secretary, Bru Socio Cultural Organization ni Moten, Biswajit Reang, Moten ni o tiyar rikha. Hingke chini pandani borom nangnar bai Sri Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswk Dergang Regional Committee ni saktharmung bai Bru Socio Cultural Organization ni bwkhaktwi khlaijakha kaisa rally. Aswkni pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Prem Kumar Reang, MLA Philip Kumar Reang, MLA Paul Dangsu, MLA Nandita Reang, EM Bhoboranjan Reang, EM Doli Reang, MDC Bhumika Nanda Reang, MDC Sanjeev Reang, MDC Soirendra Nath, ex MLA Rajendra Reang, TTAADC ni ex chairman Santi Ranjan Reang no khobwi tei kubun adongrok. Ang kwbangnai chini respected joto chini MLAs ba EMs ba chini MDC tongnairok, norokni thani obo chini road ni construction ni samung cholenai tabuk bwskango. Bibhinno construction ni samung ni khetre o norok bo haino je PTG department no hoite je project work ongoing wngwi tongmani o norok bo haino cooperation khlainani, abo jate properly, smoothly, jate kaham khlai good quality ni samung jate khlaiwi chini Reang habitation area o Reang community ni bisingo chwng abono agami longevity chwng abono use khlaimanani bagwi chwng jotono cooperation khlailaiyano. Tei aswk koklok saglak tini jehetu festival se, abo development ni kokno salai kang kang kai hopung sanani nangphano hopung sawi phano pailaiya. Aboni bagwi jotono no ang belai kheno kha kaham tei hambai yapharo. Chini omo hai community ni bisingo ang norokno appreciate ma khlaio. Tini oro jara chini dignitaries phainai rok different political party ni belong khlai oro phaikha. Kintu controlling khlaiwi invitation khlainai wngkha Bru Socio Culture Organization. Only nini twmai hin NGOs rok simino chini Tiprasa rokno united moncho o achuk rwnani powerful wngkha norok. Agami dino bo norokni thani bo chini government ni wngwi chwng norokno chubanai, norokno chwng loge rwnai, norokni organization teibo strong wngdi, norokni organization teibo community ni thani bo teibo kaham khlai samung tangdi, chwng norokni loge bo tongnai. Omo se kok kwcharwino ani o kok kisisa samani bo ang orono mwthakka. Hopung chwng chini cultural program ni bising twi khlai chwng enjoy khailainai, jotono enjoy khlaidi. Tei kaisa hwnkha khe samung hamya mela hwnkha khe chwng podre por tongthok laio. Kintu over tongthogwi thangkha hwnkha khe, limitation cross wngwi thangkha hwnkha khe chwng deramung phaio. Jate kebo mela no sitra rwnani bagwi kebo ta uansukthung. Jodio bo mela bisingo jodi obo hai samung hamya khlaiwi jodi mela no bumung hamya dudnam khlainani dera rwnani kebo uansugwi tongo hwnkha khe, rajyo sorkarni police prosason tongo, ain tongo, porborti somoyo jate omo hai chini bisingo jate kebo obo hai samung sitra ta khlai thung, obo festival chini community ni bagwi, community ni teibo kuchugo twi sanani bagwi. Narwai hiye chwng rokno ringjak haba. Ro achuk. Kanchanpurni simi Sanjit Riyangni kokthum chini khorang. Koktisalo Moriam Nagar Church o celebrate khlaijakha Palm Sunday. A sal wngkha Jisu Khristo Jerusalemo kwplai khe haphaimani sal. Abo hai kheno a salo khajuri bwlai yago yago twiwi khlaijakha himbotok. Abo hai kheno nok nukhung hamkraini bagwibo surilaio. ও পুত্র ও পবিত্র আত্মা তোমাদের আশীর্বাদ করুন। Bisi brumni hai kheno dakhlai bisio khatung tongthokni bisingtwi palaijakha Palm Sunday. A sal wngkha Jisu Khristo Jerusalemo kwplai khe haphaimani sal. A salno rwgwino khatung khajani bisingtwi khajuri bwlai yago yago twiwi Jisu Khristono borom khlaiwi lamsok laimani bisingtwi Jisu Khristoni mungwi rwchabwi khatung khajani bisingtwi himbotok khlai laio. Abo hai kheno nok nukhung hamkraini bagwibo suri laio. তালপত্র রবিবার বলে আরম্ভ করি এই পূর্ণ সপ্তাহ, হোলি উইক। এই পূর্ণ সপ্তাহ হলো আমরা যীশু খ্রিস্টের যন্ত্রণা ভোগ এর যে জীবন আমরা নিজে করি এবং ক্রুশপথ দিয়ে শেষে গুড ফ্রাইডে আমরা যিশুর সঙ্গে তার মৃত্যু আমরা স্মরণ করব, প্রার্থনা করি এবং বিশেষ করে এই মৃত্যু তো শেষ নেই বলে সাধু পল আমাদেরকে যেভাবে বলেন, পুনরুত্থান এর দিন আমরা পালন করি। যিশু মরলেন আর পুনর্জীবিত হলেন আর আমাদের জন্য নতুন জীবন দিলেন। সেটা হলো এই উদ্দেশ্য, মূল্যবান উদ্দেশ্য এই সময়ে আর বিশেষ করে এই সপ্তাহে। এই দিয়ে আমরা প্রবেশ করি আজকে তালপত্র রবিবার, আর এখান থেকে যাত্রা, শোভাযাত্রা করে আমরা যাই গির্জা। আর এই সপ্তাহ পূর্ণ হয়ে, কারণ যিশুর মৃত্যু আমাদের সবাইকে পূর্ণ করলেন বলে আমরা বিশ্বাস করি। আমরা এটা ঘোষণাও করি আমাদের জীবনে। ঈশ্বর আমাদেরকে সবাইকে তার যন্ত্রণা ভোগে আমাদেরকে সবাইকে আলোকিত করবেন এবং আমাদেরকে নতুন জীবন দেবেন বলে প্রার্থনা করি, বিশ্বাস করি। সবাইকে এই পূর্ণ সপ্তাহ প্রবেশে আমি আহ্বান করি প্রার্থনা করতে। ধন্যবাদ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Pecharthani Buddha Mondiro Montri Santana Chakmani manjakmungo palaijakha Biju Utsob. Manjakha Mondir Management Committee Secretary Paritosh Kanti Dewan, Mondir Assistant Secretary Binoy Priyo Chakma, Bimol Dewan, Prashanto Chakma, Noyonto Mohan Chakma, Male Chakma, Tonmoy Chakma kosong. Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo juda juda thaio Biju Utsob khlaijagwi tongo. Abo hai kheno khatang khajani bisingtwi Pechartholni Buddha Mondiro Biju Utsob palalaikha Chakma bosongni lukurok. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bihu Utsobno twiwi nangkukmani koklam sawi khwnarwkha Montri Santana Chakma. নমস্কার সমগ্র ত্রিপুরাবাসীকে এবং ভারতবর্ষের এবং ভারতবর্ষের বাইরেও সমগ্র বিশ্বে যারা বুদ্ধিস্ট রয়েছেন এবং নন বুদ্ধিস্ট রয়েছেন, প্রত্যেককে আমাদের 3 দিন ব্যাপী যে বিজু উৎসব, আজকে ফুল বিজু, আজকে ফুল বিজু উপলক্ষে প্রথম দিন আমাদের। এই উপলক্ষে আমরা প্রথমে পেচারতল বুদ্ধ মন্দিরে আমরা আমাদের যে সংস্কৃতি যে রয়েছে সেটাকে আমরা আজকে এটা সম্পন্ন করে পাশাপাশি আমরা আজকে র‍্যালির মাধ্যমে আমরা আজকে উপস্থিত হয়েছি দেউ নদীতে এবং আমরা এখানে দেউ নদীতে আমরা গঙ্গা মায়ের উদ্দেশ্যে আজকে আমরা মোম আর ধূপকাঠি জ্বালিয়ে আমরা প্রণাম করছি এবং আজকে আমরা এখানে প্রণাম জানিয়ে মার উদ্দেশ্যে আমরা ফুল নদীতে আমরা বিসর্জন করছি। কেমন সংখ্যক লোক এবং ম্যাডাম এখানে উপস্থিত হয়েছে? আমি এটাই বলবো যে আমাদের চাকমাদের যে সংস্কৃতি, সেই সংস্কৃতিকে আমরা ধরে রাখতে চাই। আগামী দিনে আমরা চাই আমাদের সংস্কৃতিকে যাতে আরও বৃদ্ধি পায় এবং আরও এগিয়ে যায় এবং সমগ্র যারা আমাদের রাজ্যবাসী রয়েছে, প্রত্যেককে আমি অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি এবং হ্যাপি বিজু জানাচ্ছি এবং এই সংস্কৃতিকে ধরে আগামী দিনে আমরা আরও এগিয়ে যাব। ম্যাডাম, আজকের এই অনুষ্ঠানকে কেন্দ্র করে কেমন সংখ্যক লোক অংশ নিয়েছে? তো আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন, প্রতি বছর প্রচুর লোক হয় এবং আজকেও অনেক সমাগম। সকাল সকাল তবু আপনারা দেখছেন অনেক ভিড় হয়ে আছে আমাদের ঢেউ নদীর প্রাঙ্গণে। তো আমরা চাই, আরও এখনও এসে উপস্থিত হননি, অনেকেই রয়েছেন। তো অনেক লেট হচ্ছে, রৌদ্র হচ্ছে, তার জন্য আমাদের ভান্তেজিরা এখানে উপস্থিত রয়েছেন। ওনাদের যে সূত্রপাতের মাধ্যমে আমরা এই প্রোগ্রাম শুরু করতে যাচ্ছি এবং আশাবাদী, আমাদের প্রত্যেকেরই মঙ্গলের উদ্দেশ্যে এবং ভগবান বুদ্ধের কাছে আমি এটাই প্রার্থনা করি, এইবারের বিজু এবং আগামী যে আমাদের নতুন বছর, আমাদের যে প্রথমেই বলেছি ফুল বিজু, মূল বিজু এবং গচ্চে পচ্চে বিজু আমাদের 3 দিন ব্যাপী হয় এবং প্রতিটি বিজুই যাতে প্রতিটি দিনই প্রত্যেকের মঙ্গল হয়, সেই কামনায় আমি ভগবান বুদ্ধের কাছে রাখছি। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo kebengnai borokni ojama Jitendra Chaudhary kaisa kokthum panda khlaiwi Biju, Buiso, Goria mwtai tei bisi kwtalni kha kaham yapharkha hasteni tongkosong lukurokno. Aswk tongkosong lukurokno Bangla bisi kwtal tei Biju Utsob tei Goria mwtaini kha kaham yapharkha kebengnai borokni ojama Jitendra Chaudhary. Abono karwibo aswk hasteni tongkosong lukurokni hukumu mukumuno khorsawi kok sakha. Bisi kwtalni watwi kwlai khe hasteni tongkosong lukurok huk khlainani bagwi thai naio, bolong soksao, mui kwthwng thai kwthwng kainani chenglaio. A huk khlaimani bisingtwino achaio jadukori je Tiprasarokni hukumu mukumu. Aswk hasteni bebak tongkosong lukurok dalbidal mung riwi a salno palai laio, kwrwi gwnangwi bebakno thansa khlaiwi khatong khajani bisingtwi. প্রকৃতির সাথে মানুষের সম্পর্ক সেই আবহমান কাল ধরে সময়ের সাথে তাল মিলিয়ে আমাদের পৃথিবীর এই পূর্ব গোলার্ধের, যেটাকে আমরা বলি যে এশিয়ার পূর্ব প্রান্ত, আমাদের ভারতবর্ষের উত্তর পূর্বাঞ্চল, এই চৈত্র মাসের শেষে বিহু, বৈশু, বিজু বা কেউ বলেন সংক্রান্তি বা সংক্রাম, এই উৎসব শুরু হয়েছে। বিষুব রেখা যে সমস্ত অঞ্চলের উপর দিয়ে চলে গেছে, আমাদের ভারতবর্ষ, চীনেরও পূর্বাঞ্চল, Vietnam, Laos, Cambodia, Malaysia, Indonesia, এই গোটা এই অঞ্চলে, এই ভূখণ্ডে, এই সময়তে যারা আবহমান কাল ধরে প্রকৃতির সাথে সখ্যতা রেখে তাদের কৃষ্টি এবং কৃষির সাথে যুক্ত হয়েছেন, ভাষা হয়তো ভিন্ন, সাংস্কৃতিক যে বৈচিত্র্য তার মধ্যে ভিন্ন ভিন্ন, কিন্তু ঠিক একই সময়তে এই উৎসব শুরু হয়েছে। সে উপলক্ষে আমাদের রাজ্যের মধ্যেও যারা ককবরক ভাষী, তাদের বৈশু উৎসব, ককবরকভাষী, এটা কি দেববর্মা, টাইটেল যারা লেখেন, কি ত্রিপুরা তারা লেখেন, কি রিয়াং বা ব্রু বা অন্যান্য মুড়াসিং, কলই, প্রায় সকলেই তারা কোনো না কোনোভাবে এই বৈশু উদযাপন করেন। তার সাথে হলো গড়িয়া উৎসব বা গড়িয়া তের। ঠিক তেমনি আমাদের রাজ্যের মধ্যে যারা বৃহত্তর যে জনগোষ্ঠী বাংলা ভাষাভাষী, তাদের যে গাজন, গড়িয়া এবং গাজনের মধ্যে যেন একটা অপূর্ব একটা মিলন। তার সাথেই চৈত্র শেষ হলেই বৈশাখে নতুন নববর্ষ। আসামে এই অঞ্চলের বৃহত্তম রাজ্য, সেখানে বিহু উৎসব এবং সীমানা পেরিয়ে গেলেই চীন, Vietnam, Malaysia, Indonesia, এইসব জায়গাতে সংক্রান বা সংক্রান্তি উৎসব। এই উপলক্ষে এই অঞ্চলের ধনী গরিব সমস্ত অংশের মানুষ যে একটা নতুন উৎসবে, নতুন উন্মাদনায় মেতে ওঠেন, যে বৃষ্টি যখন শুরু হবে বৈশাখে, তখন চাষাবাদ শুরু হবে। সেই চাষাবাদকে কেন্দ্র করে নতুন করে কৃষির সাথে আবহমান করে যারা যুক্ত, এই অঞ্চলের যারা অধিবাসীরা, তারা কেউ নববর্ষের উৎসব, কেউ গড়িয়া উৎসব, কেউ বিজু উৎসব, কেউ বিহু উৎসবে মেতে ওঠেন। এইভাবেই এই অঞ্চলের মানুষের যে সংস্কৃতি এবং সে সংস্কৃতিকে ধরে নানা ধরনের যে গান বাজনা সে তৈরি হয়েছে। আমি সে উপলক্ষে আমাদের রাজ্যের ককবরক ভাষী ত্রিপুরী হোক বা ত্রিপুরা সম্প্রদায়, ব্রু হোক বা রিয়াং, দেববর্মা হোক বা জমাতিয়া, মুরাসিং হোক বা কলই, তাদের সকলকে, তার সাথে সাথে চাকমা জনগোষ্ঠী যারা এবার উত্তর ত্রিপুরার সম্ভবত এই লংথরাই ভ্যালি মহকুমাতে এই বিজু উৎসবে মিলিত হবেন এবং তার সাথে যে এই গাজন দামাইল উৎসবে যারা মাতবেন চৈত্রের শেষে এবং তারপর নববর্ষে এবং তারপরেই গড়িয়া উৎসব, সে উপলক্ষে এই ত্রিপুরা রাজ্যের সকল অংশের মানুষকে ধর্ম, বর্ণ, ভাষা, সংস্কৃতি নির্বিশেষে আমি আন্তরিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন জানাচ্ছি এবং অত্যন্ত আনন্দের সাথে, আত্মবিশ্বাসের সাথে এই আশাও করছি যে আগামী বাংলা বা ত্রিপুরা নববর্ষ বা আগামী যে মরশুম, আগামী ঋতু, এই রাজ্যের এবং এই অঞ্চলের সমস্ত অংশের মানুষের জীবনে একটা নতুন জীবনের, নতুনভাবে জীবনকে, নতুনভাবে দেশকে গড়ার, জীবনকে দেখার, মানুষে মানুষের সম্পর্ক স্থাপন করার, বন্ধুত্ব স্থাপন করার এক নতুন মেলবন্ধন তৈরি হবে। সে উপলক্ষে সবাইকে শুভেচ্ছা, অভিনন্দন, আদাব, নমস্কার, হামবাই। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Kumarghat Gitanjali Auditorium o BJP ni adongrokno twiwi one day staff conference panda khlaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharya tei MLA Bhagaban Das no khobwi tei kubun adongrok. Bhagaban চন্দ্র দাস মোদক সহ অন্যান্য পুষ্প অর্পণ করছেন। Asolo puilano pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi pandano chengsogwi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asolo Kumarghat Gitanjali Auditorium o BJP ni adongrokno twiwi one day staff conference panda khlaijakha. Asolni pandao narwai okra wngwi manjakha MP Rajiv Bhattacharya tei GS Bhagaban Das no khobwi tei kubun adongrok. আলোচনার বিষয়বস্তু যেটা আমি মনে করি, যেহেতু প্রত্যেকে এখানে সংগঠনের সঙ্গে যুক্ত আপনারা রয়েছেন, সবাই কোনো না কোনো দায়িত্ব আপনাদের উপরে আছে। তো যার কারণে এই সংগঠনের বিষয়ে আমাদের আলোচনার আজকে বিষয়বস্তু রয়েছে। আমাদের সংগঠন পর্ব রাজ্যে প্রাথমিকভাবে এটা শেষ হয়ে গিয়েছে, যেমন বুথ কমিটি আমরা পূর্ণাঙ্গভাবে, পূর্ণাঙ্গ রূপে আমরা সেটা সম্পন্ন করেছি। মণ্ডল সভাপতি নির্বাচন হয়েছে, মণ্ডল কমিটি ইদানিং এই 2-4 দিনের মধ্যে সেটা ডিক্লেয়ার হবে। জেলা সভাপতি হয়েছে, সেটাও ডিক্লেয়ার হবে, পূর্ণাঙ্গ কমিটি। তো স্বাভাবিক কারণেই যে এখন আমাদের কাজের যে গতি, সেটা একটু অন্য মাত্রায় রয়েছে। তার মাঝখানে বিভিন্ন কর্মসূচি আপনাদের হাতে রয়েছে। ইদানিংকালে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির 46তম প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে অনেক কর্মসূচি। গতকাল গাঁও চলো অভিযান হয়েছে পাবিয়াচড়াতে। ফেসবুকে আমি দেখলাম, খুব ভালো হয়েছে, খুব সুন্দর হয়েছে, এটা প্রশংসনীয়। যাদেরকে যেখানে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, দু একজন বাদ দিয়ে বাকি সবাই গিয়েছে এবং প্রত্যেকটা বুথে খুব সুন্দরভাবে সারাদিন ব্যাপী এই কর্মসূচি হয়েছে। এর আগেও আপনারা অন্যান্য কর্মসূচি করেছেন এই প্রতিষ্ঠা দিবস নিয়ে। আমি শুধু এইটুকু আপনাদের কাছে আবেদন করি, আমাদের এই সংগঠনকে শক্তিশালী করতে হবে। যেই পার্টি আত্মত্যাগের কথা বলে, যেই পার্টি রাষ্ট্র নির্মাণের কথা বলে, যেই পার্টি মানুষের জন্য কাজ করার কথা বলে, যেই পার্টি সমাজকে পরিবর্তন করার কথা বলে, আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারও সেই দিশাতে কাজ করছে। আমি চাই এই রাজ্যের সংগঠন শক্তিশালী হোক, কারণ এই সরকার মানুষের, এই সংগঠন মানুষের জন্য কাজ করার অনুপ্রেরণা নিয়ে কাজ করছে সমাজে। তো কাজেই এই সংগঠনকে শক্তিশালী করা, তো পার্টির যে অনুশাসন রয়েছে, সেই অনুশাসন আমাদের প্রাধান্য দিয়ে কাজ করতে হবে। আজকে আমি প্রদেশ সভাপতি হয়েছি, আমি রাজ্যসভার সাংসদ হয়েছি, কে আমাকে দায়িত্ব দিয়েছে? আজকে দল আমাকে দায়িত্ব দিয়েছে, সংগঠন আমাকে দায়িত্ব দিয়েছে। ভগবান দাস পার্টির জেনারেল সেক্রেটারি, এখানকার বিধায়ক, কে দায়িত্ব দিয়েছে? ওনাকে দল টিকিট দিয়েছে, দল ওনাকে প্রদেশ সাধারণ সম্পাদক দায়িত্ব দিয়েছে। আগামী দিনে আরো বড় জায়গায় যেতে পারে, আমিও হয়তো অনেক বড় জায়গায় যেতে পারি, আজকে কার্তিক দা অনেক বড় জায়গায় যেতে পারে, কিন্তু দল আমাদের সর্বোপরি। এই দলকে যারা কলুষিত করবে, তাদেরকে রেহাই করা হবে না। সে যেই হোক, সে আমিও যদি কলুষিত করার প্রয়াস করি, আমারও শাস্তি পেতে হবে। ঠিক তেমনি নিচ স্তরের কার্যকর্তা হোক, উপর স্তরের কার্যকর্তা হোক, যেই হোক, দলকে কলুষিত করা চলবে না। দল আমাদের সর্বোপরি। যেই দল আত্মত্যাগ করতে পারে, যেই দল মানুষের জন্য কাজ করতে পারে, যেই দল সমাজের জন্য কাজ করতে পারে, তাহলে এই দলকে কেন আমরা কলুষিত করব? তো কাজে আমি আপনাদের কাছে বিনম্র অনুরোধ রাখব যে আমাদের মতের অমিল হতে পারে, কিন্তু এটা যাতে মনান্তরে রূপায়িত না হয়, তার জন্য আমাদের সজাগ দৃষ্টি নিয়ে কাজ করতে হবে। আমাদের এখানে গার্জেন রয়েছে, মণ্ডল সভাপতি রয়েছে, প্রাক্তন জেলা সভাপতি রয়েছেন, আমাদের ভগবান দা রয়েছেন, চেয়ারম্যানরা রয়েছেন, এখানে সামনের সারিতে অনেক যারা সিনিয়র ব্যক্তিত্বরা রয়েছেন, তাদের আমি যখন দেখতাম যে কিছু ছিল না কুমারঘাটে পাবিয়াছড়াতে, তখনও তারা দৃঢ়তার সঙ্গে এই সংগঠনের জন্য দায়িত্ব নিয়ে কাজ করেছেন। কার্তিক দা আছেন, ভগবান দা কঠোর পরিশ্রম করেছেন, কঠোর পরিশ্রম করে এই সংগঠনকে শক্তিশালী করেছেন এই পাবিয়াছড়া এলাকা। সবার অক্লান্ত প্রয়াস, অক্লান্ত পরিশ্রমেই আজকে সংগঠন শক্তিশালী হয়েছে। এই সংগঠন আমাদের কাছে সর্বোপরি। আমি আজকে হয়তো প্রদেশ সভাপতি রয়েছি, আগামী দিন হয়তো নাও থাকতে পারি, আগামী দিন আরো বড় জায়গায় যেতে পারি, কিন্তু দল আমাকে যেখানে দায়িত্ব দেবে, সেই দলের নীতি নির্দেশিকা আমাদেরকে প্রতিপালন করতে হবে। এবং এই আদর্শ, এই নীতিকে যদি আমরা পাথেয় করতে পারি, তাহলে কংগ্রেস, সিপিএম এই ত্রিপুরার মাটিতে আর কোনোদিনও মাটি কাটতে পারবে না। ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে আরো দেশ এগিয়ে যাবে, রাজ্য এগিয়ে যাবে, সেই সংকল্প নিয়ে আমাদের কাজ করতে হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে